Geçen köyde git soğuk tüğünü uşaklılan bindik arabaya. Araba tofaş yarılan bir. Çalıştırdık arabayı etti. Düştük çalışmayı. Vurdurduk arabayı. Araba çalıştı. Stabilize yolla. Çakılları alıyor arabanın altı ediyor. Kıç. Tam araba çalıştı geldi mi silah sesi. Tak. Tak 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 tak. Dedik aha düğün başladı teden başladı atma. Düğünde kemenze kırılan gideydi. Geldi davulcu rakum rukum. Sonra hoca verdi ezanı. Allahu ekber Allahu ekber. Düğün ara verdi. Geçtik eve yemek yeme. Babaannem yakmış sobayı. O ateşi diye böyle çat. Sobanın üstüne de koymuş kuyma gidiyor böyle. Yanında da var bir tane şu güm içi dolu su ediyor böyle kaynamış ya. Lok. Yadık üstük evden çıkardık. Kapıyı kapattık. Tak vurdu üstüne. Geçtik oradan gene düğüne. Kemenze gene kırılan dönüyordu. Dedem dayanamadı. Aldı belinden para belliyi. Verdi mermiyi ağıza. Tak.